Nopong ajang do puna, ne jon panching barbe dunlap. Malomso nangthe krap krap, bang kesang man kelolap. Iki koi rei rai ne nang, thekhe kepang-i parlak. Kardom kadokave. Pini abang ke Taralangso sinai ju yo. Festival doji ma ave ma pu kadokave ta chethan hurlo mati di. Lasi non abang festival doji aveji alam kalilo yo, lapu ke keselam ta ketang thu sai den lo. Lasi lapen le langdam pute festival doji ma ave ma ke nanglitum sitame angthek long-etpo. Lasi non abang ke yo, hambi kepathu aklam alongsi do. Lasi kechesik kechedang abang ke lapu ta kecheng loklo, ketang thu anlo ladak ke. Lapu ke jirpo matlo, latum si ladak ke contract longdun tanlo. Lasi non abang hambi adim along kepame, kepamat lapen kepathu mesenji aphan keselam ke pu alanglitum si selam bomlo. Lasi lahenlo kepathuji adim. Lasi pathuji adim ta All Karbi Anglong pensi chetongji apotsi, kepathu ta dinglen mati di, lasi kepatang dap-i aphansi hini selamdetlo. Lapu non neli karjap nata isi lo lapen hapu nata isi lo. Lasi non abang ke kechesik lok anlo, ketang ta dopik anlo. Lasi festival doji aveji abang ke nanglitum le matha pondetnon. Non abang hambi adim kepanaiji aphanlo labang ke. Labang ke ne-ik he, lale keselam ali the example nangpaklang pha. Kosonlo Kamsing, festival doji ma ave? Festival doji ave ke puthekthe sitame non chengbomlo. La kekim kerang. Non abang ke hambi pathu adim, la Hembong along kimbomlo, la judge tumi do adim. Judge lo referee atum. Lapen kaprek kaprek adim la chengbomlo. Doji dode pulote lahai along pensi pangthek melo. Kaprek kaprek adim la chengbomlo. Te la nangchevek dong ke kopi ahormu lo? Tang daprang ni pusi birta along lasi. La phone chingki te lapu bai chingki ponbompo. Lapu ta asai abang cheng ponbom ya lo. Amat chevek nangdong. Oh, lasi chevek nangdong lo. Alek pon abang lo non. Mobile alek. Mobile alek. Sing kring sing kreng ke monjir jum chepi. Jirjar di chingchoi num ter jin jirjar ne chokdam lang chithing virve lo lasin tuang krin ang krin ke mirthe angdim ha-e. Dak abang ke la nelitum Diphu Manja KCS zone pen la festival ahut chepatedunji aphan nangpadoji ahem alongsi non abang kevang. Lasi lahenlo anung pen lo lake. Sitame ladak dosi, COVID-19 a-patient atum aphan quarantine center si selam. Amatsi yo keter keche. Ladak pen nang an chepangthir nangkokpo non abang ke. Angton si yo. Bap jir thiplo. Saman aram side delo. Non abang ke market place alongsi dolo, mate hithi kulat kebiji adim. Lasi ladak abang ke la anung sitame lang kachoklo, la kekimji aphan chek heihui sitame somlaplo, mate selambomlo. Lasi festival abang ke dovekpo pusi angring abang ke kethelo. Athema jongsi festival ave pute lahai kekim kerang abang ke avelang. Sitame non abang ke kim rangbomlo. Pen lapu ta kekimji adim abang, keselamji adim abang kepun heihui sitame punlaplo, lapu ta selampo. Lasi kadokave atum ta chesikbom noi nangkelangdunji aphan. Lapen pini pekok pindeng sumpot, Karbi pindeng sumpot, Seleng, Choi Hongthor sitame chesikbom ta choklo. Labang ke pa train tangho, la osomar aphan pachethap tha. Labang ke atovar lo, lapu dumper vanrong. Labang kechethap apot veklo. Lasi pining mai phek chaji. Kelang ason dopik keselam.